Maso kini ko, Pak, banyak anak bujang mancari bini nan guru. Ambo tanyo, baa ko kalian sapakaik se mancari bini guru ko? Guru ko santiang mandidik anak, Pak. Nan kaduo, guru ko SK-nyo mudah digadaian di bank. Iya kan? Sababnyo dapek tunjangan sertifikasi. Asa sudah tu, nan ka dibali mudah je. Ado lo pantunnyo dinyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangaredit oto Innova. Atu mangko banyak urang kini mancari bini guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Balai Pasa Baso, sia apak-apak, ibu-ibu nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Oh, itu kareh amin. Amin. Amin, ya Allah. Masukkanlah jemaah yang hadir dalam undangan MTI Pantai Cermin Surian ke dalam sorga semuanya, ya Allah. Baik dari Lolo, baik dari Jorong Pisau Ilang. Ndak basuo sampai kini. Nan jorongnyo lai ado juo. Amin. Yang kita hormati Ananda Arizal, S.Ag. Baru pagi tadi ambo tahu inyo urang Banduang. Rupo ndak urang Surian. Tapi ternyata beliau ini sumando niniak mamak. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Dek lai elok ratak tangannyo, bao mamupuak jo malambuak, dek elok ratak lidahnyo, bao barundiang jo mupakaik. Pertama, dia dipercaya di kampuang mamak rumahnyo ko menjadi kepala MTI. Yo. Yang kedua, ketua MUI Kecamatan Pantai Cermin. Yang ketiga, wakil ketua Forum Mubaligh se-Kecamatan Pantai Cermin. Tali sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Iko nan ka apak-apak tiru jadi urang sumando. Lai tadanga dek apak tu? Iko banyak jadi urang sumando kacang miang. Nan banamo kacang miang bagagang manjala tanah, biaso iduik di baluka. Roman saujuik kacang paga, babuah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuliang ameh, aluih bak bulu anak cutiang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimiang kacang miang, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digauik, baralah sakik ka padiahnyo. Tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Jan jadi urang sumando kacang miang dak? Masuak ka kampuang urang ko elok-elok. Lai tadanga dek apak den mangecek tu? Bia pulisi, bia tentara, bia camaik, bia wali. Alhamdulillah, kito doakan Ananda Arizal ko sehat sabadannyo. Panjang umuanyo, diberkahi rumah tangganya, dan selalu dia diberkahi dan diredai oleh Allah. Amin. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, kemudian Ketua Bamus, kemudian Ketua apa tu, eh? Ketua Golkar. Eh, Ketua KAN, ya. Ketua KAN, seluruh ketua lah. Ambo hormati juo ibu-ibu ketua julo-julo. Mudah-mudahan julo-julonyo lancar jalan. Amin. Ya. Jadi, ambo mangaji tadi malam di Tarusan namonyo. Ambo tanyo ka urang gaek-gaek sinan, baa mangko Tarusan namonyo. Barangkek urang dari Padang, urang dari Padang tu barasa dari Solok. Kama awak ka pai lai ko? Tarusan. Ha, taruih salah, taruih salah. Ha, ya kan? Ha, lah tibo lo sinan. Kama lai? Painan, pai lah ka sinan. Mangko banamo lah nagari ko Painan. A nan Surian ko ndak tahu ambo sampai kini. Baa mangko Surian namonyo. Ah, tu sababnyo, Pak. Namo nagari awak ndak jaleh, cik. Alhamdulillah. Hah? Oh, suri. Suri tuladan tu, ya ndak? Ha. Dek suri tuladan kain, cupak tuladan gantang. Garih katuju nan bauleh. Jajak nan tingga ka batikam, batang tasanda ka dititih. Itulah nagari Surian. Ado senior ambo, urang Surian ko, Pak Sudirman namonyo. Beliau tingga di Komplek Rindang Alam. Kutiko bujang urang tu gagah, kini lah bantuak taruang bauok. Ini bapak-bapak tadi. Jadi nampaknyo awak gagah ko kutiko mudo. Kalau lah gaek, lah bantuak taruang bauok. Ambo tikam se jajak dari kapalo MTI tadi. Jadi, amal kito sabanta ko, itu amal yang mulia. Apa amal sebentar ini? Sesuai dengan niat Bapak. Saya berwakaf untuk MTI. Saya bersadakah untuk MTI. Saya berzakat untuk membangun ruangan MTI. Saya berinfak sesuai dengan niat. Dan itu mungkin dasarnya. Sebab kalau kita andalkan katidiang jalan tadi, ambo paratian tu, ado nan 2000 ke, baalah ka caronyo mambangun 2000. Ya kan? Tapi itu lo kadar ado pitihnyo tu ka baa lo. Namun itu dinilai oleh Allah sangat baik. Kenapa? "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Ini sangat indah sekali ayat ini, Pak. Apa itu artinya? Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik. Nah, nanti kita lanjutkan itu. Yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak alai, bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau ambo tiru si Bolot, bapak dua, ibu dua. Ha, tu. Tu si Bolot nan pamain sinetron. Pokoknya semua jamaah yang hadir ini, kalau nan laki-laki, niniak mamak, alim ulama. Kalau nan padusi, bundo kanduang, mandeh rubiah. A ciri-cirinyo niniak mamak nan laki-laki ko jo ulama. Kalau niniak mamak, ya kan, itu batang gadang, baurek tunggang. Tu niniak mamak. Dia mempunyai pendirian yang kokoh atau istiqamah. Mempertahankan bagaimana adat dengan agama sejalan terus di kampung halamannya. Jadi diistilahkan niniak mamak ko, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Aratinyo, niniak mamak ndak amuah manjua tanah sawah pusako. Atunyo nan niniak mamak tu. Kalau lah ado niniak mamak terlibat manjua tanah pusako, itu inyiak ngangak namonyo. Karano niniak mamak ndak buliah kaum muslimin manggadai jo manjua, mamakan buliah. Malah basiangan sawah sapiriang, namonyo sawah nan munta. Kok inyo mahadiri rapek-rapek di kampuang dikantuakan, Ah, itulah menjadi modalnyo, padiabuan namonyo. Ya kan? Tapi manggadai jo manjua ndak buliah. Karano nan berhak jo arato pusako ko nan padusi. Bab itu, nyampang nan padusi ko kamatian laki. Awak niniak mamak, mamaknyo bansaik, ndak bisa tabantu. Ah, itulah gunonyo asia sawah untuak paiduik-i anak yatim. Mudah-mudahan niniak mamak sadonyo berhati mulia. Ndak ado nan jua manjua lai. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tu sifat nan kaduo dari niniak mamak ko apo? Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo naknyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Jadi, niniak mamak tidak boleh, sesuatu masalah yang akan didudukkan dengan musyawarah. Bulek aia ka pambuluah. Bulek kato jo mupakaik. Jadi, kito sabuik di dalam kampuang. Alim ulama baya maninjau dari segi agamo. Ah, itu karajo alim ulama. Apakah ini tidak bertentangan dengan syarak adat yang ini? Ah, itu alim ulama. Jadi, kalau ado datuak-datuak dikoreksi dek alim ulama, karajo awak nan salah, ko aden datuak ko ajo. Ndak labai lantera suruah manjuang, nah, ajo itu kinyo. Dangan kecek alim ulama tu. Karano suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Jadi, sekolah yang dipimpin oleh ketua ulama kita ini, MTI itu, itu mengkaji nahu saraf ndak? Yo, qawaid. Itulah sumber-sumber ilmu untuk membaca, kalau ndak belajar nahu saraf qawaid tu, Pak, ndak bisa mambaco kitab ndak babari tu. Itu ndak ado di sanawiyah. Ndak ado di MAN. Hanya ada di pesantren. Ah, dengan itu ulama itu dibekali. Ah, jadi pantasnyo aia juniah tapian suci minuman anak di nagari. Ah, itulah alim ulama. Alim ulama ini harus teguh pula. Adolah alim ulama, apo ko, Pak? Nyo tanyo dek pejabat, kalau iko karajo ambo lai ndak badoso ko, Pak? Ya kan? Dek nyo ka maarok pitih dari pejabat, ko doso ketek nyo, Pak, ndak baa, kato. Kalau ndak gadang mah, kato. Ah, tu ndak bapandirian ulama lai. Ulama tu duo kali duo, ampek, jan jadi anam. Nan haram, haram, nan halal, halal. Iya kan? Ambo ka sato pilkada ko, Pak, ambo agiah urang pitih, Pak, niaik an sajo sadakah aja. Iya kan? Hanyo kecek dek ulama ko model itu. Iyo bisa jadi sadakah sogok? Ndak bisa, Pak. Urang nan tak ka jadi ikuik pilkada tu, Pak, iyo lai kamuahnyo mambagi pitihnyo sabanyak itu. Kalau masalahnyo ndak pilkada. Indak. Ha, indak, Pak. Maka itu bukan sadakah. Itu tatapkan pandirian apak ulama, itu sogok, Pak, ndak buliah aja. Urang sogok manyogok ko ndak badoso doh, Pak. Ndak ado dosonyo doh. Tapi lansuang masuak narako. Bia narako dunia, bia narako akhirat. Begitu bunyi hadisnya, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Nan manyogok jo nan manarimo sogok di narako. Ah, ulama jan dihalalkan itu. Ah, itulah bapandirian, nak. Jan ditiru kalalawa. Bu, di Surian ko lai ado jo kalalawa? Lai. Ko kalalawa nan sabananyo ko, ah. Lai kan? Nah. Ambo batanyo ciek buliah? Baa mangko kalalawa tu ndak barani tabang siang ari ko, ah? Padahal nyo basayok jo, Pak. Ndak ado kalalawa tabang siang ari ko doh, Pak. Hah? Ah, yo kok takajuik. Tu ambo akui tu. Lah. Nan kaduo, kalalawa ko kakinyo ka ateh kalau inggok, kapalo ka bawah. Kalua darah di encek matonyo. Ah, sababnyo. Baa ko nyo tunggiakan kapalo ka bawah? Padahal kapalo ko sangat mulia ko. Ah, sababnyo. Ah, bialah ambo se manjawab, yo panjang lah pikianyo. Pado suatu hari, di suatu kampuang, panitia maadoan lomba lari jo lomba tabang. Nan lari mancik, nan tabang buruang. Iya kan? Tibolah kalalawa ko ka meja panitia. "Lai buliah den sato ciek, Pak?" Nyo caliak di panitia kalalawa ko itu, sakecek panitia caliak. "Baa mangko tapana na, Pak, mancaliak den?" "Den caliak kapalo ang samo jo kapalo mancik, batalingo, gigi ang samo jo gigi mancik, waang babulu sarupo mancik, kuku jari ang samo jo mancik. Pandai ang lari?" "Pandai, Pak." "Tapi ang basayok, pandai ang tabang?" "Bisa, Pak." "Ah, kini kalau ka sato ang lomba, ang ka masuak mancik atau masuak buruang?" Nyo ciek-ciek buliahnyo. Ya kan? "Ambo dek lah biaso tabang jo, Pak, masuak buruang sajolah ambo," cek. "Ang bali materai 10.000 ciek." Ah, dibuek surek, ditempelkan materai 10.000, manekanlah kalalawa tadi. Dibubuhkan tanda tangannya bahwa dia tidak akan pindah-pindah. "Kalau kamu pindah, kamu dapat hukuman disiplin, diskualifikasi, tidak boleh bertanding seumur hidup." "Siap, Pak." Lah mulai kalalawa ko tabang samo jo buruang. Bu, a bedanyo buruang tabang jo kalalawa tabang? Ambo salah manjawek ni. Ndak ado nan ka dapek, ciek jo nampak. Kalau buruang nan nyo bao tabang tu sayok. Sayoknyo tu dari bulu-bulu nan baminyak, ringan. Jo a nyo minyaki, ado di pangka ikuanyo ko. Kalau nyo istirahat, nyo itu karajonyo mah. Maminyaki bulunyo ko. Iya kan? Ah, jadi nyo bisa malayok satabang tu, tanpa bakayuah. Sakali-sakali nyo kayuah tu. Kalau kalalawa nan nyo bao tabang kulik. Pakai kasau sarupo payuang, tulang-tulangnyo barek. Mangkonyo nyo kalalawa ko tabang baitu sajo. Jadi, dek caro tabangnyo baitu, taambek-ambeklah buruang. Kalah buruang ko dek mancik. Nan paliang payah panitia tu, Pak, mancaliak ka ateh, mancaliak ka bawah. Jadi panitia ko barek gitu ah. Iya kan? Ah, makonyo kito harus saba. Iya kan? Jadi panitia ko ado se salah awak di urang banyak. Iyo. Ha. Lah. Jadi, a kecek kalalawa ko dalam atinyo, ko kalah kalau co iko mah. Padahal nan salah inyo. Pindahnyo ka bawah, larinyo samo jo mancik. Dek buruang nyo padia se, dek mancik nyo tarimo se. Dek kalalawa ko lah lari, itu lancar tabang buruang baliak. Iya kan? Manang lo kalalawa ko baliak, manang lo buruang ko baliak. Ah, ko ndak bisa dituruik mancik ko, kan. Ah, lari lo nyo ka ateh baliak. Tibo di ateh nyo usie dek buruang. Waang yo ndak bapandirian. Ang pakai pantun Datuak Dalu. Ba pantun Datuak Dalu, tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Ah, urang partai banyak situ tu. Urang partai ndak baa doh, Pak. Pi ulama jan. Urang partai ko tiru se lah tupai, di ma karambia nan ka buah, awak pindah ke. Ya kan? Ndak tapiliah awak di PAN, pindah ka Nasdem lai. Kalau kini nan rancaknyo pindah ka partai presiden. Gerindra. Tu nan santiang nan bapolitik tu Andre Rosiade. Iya kan? Kini lah dimulai kito mambangun flyover ka Solok. Alhamdulillah, kito doakan salasai sajo, Pak. Banyak kecelakaan di Jalan Tinjau Lauik. Ya kan? Kito doakan salasai. Amin. Nah. Lari lo ka bawah baliak, nyo usia lo dek mancik. Ah, sajak tu stres kalalawa ko. Tu mangkonyo tunggian kapalonyo ka bawah. Ha. Abih ko, kok ibu curitoan kan lah dapek tu. Ba mangko kalalawa kapalonyo ka bawah, nyo stres. Ba mangko stres, ndak ditarimo di mancik, ndak ditarimo dek buruang. Berat hukuman masyarakat ini, Pak. Jadi, Apak kalau sadang batugas, jan kagadang-gadangan, ndak. Sabab awak ka babaliak ka masyarakat baliak. Iya kan? 10 tahun, sudah tu ndak buliah lai. Polisi, tentara, bara ka tinggi pangkeknyo, pasti pensiun. Ya kan? Gubernur baitu juo. Ya kan? Ado urang nan kagadang-gadangan jadi bupati, Pak. Eh, ndak manang jadi gubernur. Ini, Bapak. Ah, samo jo kayu rabah badan tu lah. Baa kayu rabah? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana kagadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindauan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggo, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ya kan? Dikucilkan urang lain salamo awak batugas. Padahal nyo pandampiang awak, ah, kini nyo manang. Ini bapak-bapak. Ndak diagiah karajo nyo dulu doh. Ah, inyo manang. Karano nan bakuaso tu ndak manusia, Allah tu ndak sagan jo pitih awak banyak doh, Pak. Allah itu sayang kepada orang takwa yang jauh dari sombong, adabnya sangat santun. Ya kan? Kalau orang membanggakan pangkat, harta, itu semuanya milik Allah. Kekuasaan akan diambil oleh Allah, harta akan diambil oleh Allah. Tapi kalau adab dan akhlak yang baik, ya kan? Kama pai awak pasti dihargai orang. Sekarang banyak orang pintar, tapi banyak orang tidak benar. Ya kan? Nah, ini. Alah sampai carito kalalawa tadi, ya. Alah. Jadi, apak-apak nan sabarisan jo ambo nan ulama, jan jadi ulama kalalawa, nak. Kalau haram tu, yo haram. Kalau halal, yo halal. Nah. Kalau ado program-program nan balawanan jo agamo, sampaian dek ulama, supayo iko jan diadoan. Ndak buliah badoso awak. Ya kan? Ai, ndak nyo tarimo, penguasa kan punyo power. Ndak nyo tarimo, ulama ndak salah lai. Penguasa tu nan ka manangguang doso. Kok ditanyo awak nanti di akhirat, "Eh, ulama lai yang sampai niko?" Lai. Pasti tacatat tu mah. Dicatat dek malaikat. Ya. Kito doakan ulama awak di Surian ko sehat walafiat. Amin. Tetap istiqamah menerangi umat ke jalan yang benar. Tidak memilah-milah siapa yang banyak bertanya agama, berilah dia pelajaran yang baik. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara kampung kita ini dari siksa. Amin. Ah, sudah tu bundo kanduang leh. Apa peran kami di kampuang kami ko, Ustaz? Banyak. Bu, kalau Solok ibu kotanyo, ah? Oh, apo namonyo? Kabupaten Solok, ibu kotanyo, oh, kini namonyo babagi duo. Ah, namonyo? Arosuka. Iya kan? A nan ado di muko kantua Bupati Arosuka tu, kio? Ayam. Ha, ya kan? Baa mangko dibuek dek Pak Gamawan dulu foto ayam ko? Sabab di siko terkenal ayam kukuak balenggek. A jaso ayam ko ka awak urang Islam. Partamonyo 2.30 lah bakukuak. Kukuaknyo balenggek tu. Ku, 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 o, o, o. Yo. Jagolah salat tahajud lai. Ya kan? Karena kamu makin hari makin tua. Nah, tu jaso ayam. Nan kaduonyo, korbankan dirinyo satiok hari rayo. Ambo kalau naiak ka rumah dunsanak, makanlah. Makanlah, makanlah. Iko goreng ayam kampuang, ko gulai ayam kampuang, macam. A nan acok didabiah tu ayam jantan, Pak. Ah, tabik lo pangana ambo nan lain. Iya kan? Baa mangko ayam jantan ko didabiah urang tiok hari rayo? Nyo gilo babini se. Banyak anaknyo ndak tauruih, didabiah urang se. Ah, ini kaum muslimin. Jadi, jan ditiru apak ayam lah. Ah, bundo kanduang ko baa mangko banamo bundo kanduang? Partamo, inyo nan manganduang. Iya kan? Ndak ada laki-laki yang kerjanya manganduang tu. Kecuali garundang. Tu manganduang panjang tu mah. Laki-laki padusi. Ah, kalau manusia ndak. Yang kedua, yang berfungsi dari telinga bayi di dalam rahim, setelah roh ditiupkan oleh Allah, yang berfungsi dahulu setelah jantungnya berdenyut, telinga. Jadi, apa yang dibicarakan ibunya sudah disimak oleh bayi itu dalam perutnya. Jadi, ibu-ibu muda, anak-anak ambo, ibu-ibu muda, kalau kutiko manganduang tu, mangajilah. Baco Al-Quran. Karano yang berfungsi pertamo, anak nan dikanduang tu talingonyo. Jan kutiko manganduang tu malagu. Ingat lagu ko ndak ado nan sandere je. Lagu Saluang Bukik Tinggi, tu anak urang se nan nyo baco. Anak urang di Koto Tuo, anak urang di Bukik Tinggi je. Nan anak inyo ndak ado nyo kaji je. Iya kan? Acu itu jo lagu bahasa Indonesia, lagu dangdut. Itu isinya cinta semua. Ya kan? Ada yang putus asa. Lagu dangdut nan banyak isinyo pelajaran itu Haji Rhoma, ah, tu banyak tu. Padahal dangdutnya ndak pula asli, dangdut bercampur rock. Tapi syair lagu dikarangnya yang bermanfaat. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Ado bos gitu lo dapeknyo, indak. Akan lagu pendidikan tu kan? Ada kaitannya dengan agama? Ada. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Kami suruh kepada manusia, Kami perintahkan agar menyembah kepada Saya saja. Sesudah itu apa? Berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Dalam hadis apa? Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ado bundo kanduang nan jadi bidan, ado bundo kanduang nan jadi dokter, ado bundo kanduang nan jadi camat, ado bundo kanduang nan jadi wali nagari. Allah memberi kesempatan ke bundo kanduang. Tapi bagaimanapun kita mendapatkan sesuatu itu, jangan lupa kepada ibu, ayah yang membesarkan kita. Karena apa? Ibu ini sangat mulia. Ibu kota, ibu negeri, ibu pertiwi. Ya kan? Ado nan paliang mulia nah, Ummul Quran. Apa artinya tu? Ibu Al-Quran, ndak ada bapak Al-Quran. Asa manyabuik bapak, buruak tadanganyo, Pak, Pak Kambiang, Pak Kudo. Pak Ayam, ndak ado nan segeh perangainyo tu. Tapi kalau ibu mulia. Nah, jaga kehormatan ibu ya, Bu. Anak-anakku, ibu muda, kalau ada yang datang ini majelis BKMT ini yang umurnya 50 tahun ke bawah, itu anak saya. Ya kan? Anak saya. Kalian ibu-ibu muda, pelihara diri. Pelihara harga diri, pelihara muruah. Ya kan? Aurat kita yang boleh melihat hanya suami kita. Maka jangan dipamerkan aurat di depan umum. Sebab seluruh tubuh perempuan, kecuali tangan dan muka, itu semuanya aurat. Bu, ibu tahu ndak wanita saleh namonyo Asiah? Lai pernah mandanga? Sia suaminyo? Firaun. Jan lupo tu, wanita saleh tapi suami kafir. Nah. Tapi apa yang akan kita ambil cerita dari itu, Ustaz? Walaupun suaminya kafir, melayani selera makannya, itu ndak ada tandingannya Ibu Aisyah. Pagi-pagi nyo kalau ka mamasak, nyo tanyo ka Fir'aun ko lo, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ibu lai cito ka suami? Malah batanyo suami, sumbang sajo jaweknyo. "A samba kini, Bu?" "Caliak salah buah tuduang tu, banyak nan curito. Makan salah nan ado tu. Bara nan udah magiah pitihnyo." Ya Allah, ya Tuhan. Ciek suaminyo batanyo nyo, 12 jawabnyo. Tar, tat, tat, tat. Masuak narako urang sarupo itu. Masuak narako. Jadi, pandai-pandailah jo uda di rumah agar kita tidak disia-siakannya. Apak-apak baitu lo, Pak. Kalau suami istri tu, istri mintak balanjo ka awak, haknyo nan nyo mintak atau mintak sadakahnyo? Haknyo. Ado laki-laki ndak mangarati, Pak, ndak nyo danga nasihat Pak KUA kutiko nikah. Mintak pitih bininyo, "Apak cik salah dompet ko di kawah, tiok sabanta mintak pitih sajo." Lai lamak parasaan istri co itu magiah pitih. Redaksinyo tu, ha. Saya doakan suami istri, pasangan muda, pasangan tua yang baru nikah, ulang-ulang kembali dan dengarkan kembali, simak kembali apa yang disampaikan penasehat pernikahan ketika kita nikah. Sadakah tidak akan sempurna, zakat tidak akan sempurna, infak tidak akan sempurna kalau suami istri batingkah sajo di rumah. Ya kan? Nah. Tentu sabanyak ko ibu-ibu nan datang, ado ndak nan maaja di MTI? Lai. Nan guru SD? Lai. Ambo caliak biyai dulu, Bu. Biyai tu urang tuo ambo nan padusi. Itu baliau petani jo suami baliau. Ambo caliak tumik baliau ndak pernah licin. Retak-retak. Karano ka sawah taruih. Kemudian kulik baliau masiak. Sudah ka sawah manyabik rumpuik untuak jawi. Ya kan? Anak susun paku lo. Sabab gala ayah ambo Sutan Tumbijo, yo rancak bijonyo. Iya kan? Sambilan anak baliau. Iya kan? Sasuai bana. Beliau ndak sempat naik haji, beliau ndak sempat umrah. Beliau ndak sempat ikut haji dan umrah. Baru kemarin saya umrahkan. Begitu kehidupan. Kini sebahagian ibu-ibu lah jadi guru. Kaki barasiah ka pai, bisa pakai hand body, bisa pakai Rexona, bisa pakai badak Avon, bisa pakai lipstik. Istimewanya lagi, guru-guru ini dapat pula tunjangan sertifikasi. Iyo tu. Ha. Kan duo kali gaji tu. Bara nikmat Allah ka awak tu, dapek jadi guru, ya kan, badan barasiah. Maso kini ko, Pak, banyak anak bujang mancari bini nan guru. Ambo tanyo, baa ko kalian sapakaik se mancari bini guru ko? Guru ko santiang mandidik anak, Pak. Nan kaduo, guru ko SK-nyo mudah digadaian di bank. Iya kan? Sababnyo dapek tunjangan sertifikasi. Asa sudah tu, nan ka dibali mudah se. Ado lo pantunnyo dinyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangaredit oto Innova. Atu mangko banyak urang kini mancari bini guru. Bu, anak-anak ambo nan jadi guru, rajin-rajin maaja yo, nak. Masuak waktu, pulang manuruik waktu. Ya kan, sesuaikan pengabdian kita kepada yang diamanahkan kepada kita dengan gaji yang kita terima. Kalau ndak, kita makan gaji yang dikorupsi waktunya. Korupsi itu kan ndak duit saja. Ya kan? Nah, supaya gaji itu berkah, kita bekerja jujur dan benar, tepat waktu, pulang tepat waktu, dan kita semuanya ndak ada yang membanggakan diri. Teamwork bahaso Piamannyo. Ya kan? Kita bisa sukses bekerja itu dengan kebersamaan. Bacurito ambo saketek. Sudah curito ko, wirid awak salasai. Kalau ado apak-apak nan ka basidakah simin, basidakah kayu untuak MTI, hubungi pangurus baliak. Supayo apo? Supayo lokal baraja untuak anak cucu kito capek salasai. Iya kan? Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu beruntung di Surian. Saya tahu, Pak, orang Sunda ini banyak keahliannya jaipong. Tari jaipong. Ya kan? Tapi sekarang selain dari beliau, ada anak orang Sunda jadi imam di Qatar. Bara gajinyo sabulan? 3,5 miliar. Kok dibalian ka kacang Pak Ripin, bara bungkuih dapek. Nah. Jadi imam digaji urang sinan sagitu. Di nagari awak ko lah cabiak kuduak baju imam, andaknyo ganti di pangurus tu. Padia sajo. Iya kan? Tu nyo gaji 750 sabulan. Bareh ndak lah nyo agiah tu. Tapi tu ndak di Surian, di tampek lain. Nah, itu. Jadi urang-urang di surau ko kito hargai. Ya kan? Kita hargai dia. Coba bayangkan anak urang Sunda jadi imam di Qatar. Bayangkan itu. Mudah-mudahan besok anak urang Surian jadi imam lo di Arab. Amin. Alah ado. Ndak tahu ambo, dah kecek lah sajak tadi. Ya kan? Ya. Di Dubai. Ya Allah, ya Tuhan. Ya, ya, ya. Bangga kita kan? Anak kita jadi imam di Dubai. Tanagonyo paguno dek urang. Nanti dia akan memasangkan mahkota ke kepala ayahnya di akhirat. Karena keindahan suaranya dan tepat bacaannya membaca Al-Quran. Bibit yang seperti itu kita pupuk terus dan kita perhatikan. Ya kan? Jan sampai di inyo sorang sajo. Banyak nan lain hendaknyo menyusul. Sebab Allah begitu, Pak. Di sisi lain, ada orang melecehkan Al-Quran. Di sudut yang lain, diperbanyak oleh Allah orang yang santiang membaca Al-Quran. Sehingga orang yang melecehkan, yang mengubah ayat, yang menghilangkan huruf, tetap terpantau dengan banyaknya hafiz. Itulah caro Allah mamaliharo Al-Quran. Jadi kita jangan khawatir Al-Quran tu ka bisa diubah-ubah oleh orang kafir, ndak. Malah bisa orang kafir itu tertarik. Orang kafir Quraisy tu dulu, Pak, banyak masuk Islam tu, ah. Nyo kan jagok-jagok syair. Bersair dia. Kemudian turun Al-Quran untuk menandingi itu. Yang berbentuk syair. Tapi nyo ndak syair. Hal ataka hadithul ghasyiyah, wujuhun yauma'idzin khasyi'ah, amilatun nasibah. Tagak di baliak-baliak rumah urang kafir tu mandangaan, Pak. Di ma dapek di Muhammad syair sarancak tu? Sudah tu ngecek lo nyo, ko ndak syair ko doh. Beda dengan syair kita. Ba mangko bisa nyo tertarik lansuang, Pak, karano bahaso inyo. Jadi, urang ko diajak mangecek jo bahaso inyo, capek nyo mangarati. Ya kan? Wujuhun yauma'idzin na'imah, li sa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah. Samo ndak jo syair susunannyo? Samo, tapi dia bukan syair. Ah, inilah yang menarik bagi orang Arab itu. Akhirnya dia masuk Islam. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, ado urang bainfak ko. Nan nyo infak ndak pitih, pi roti. Ado anak yatim, kamatian induak jo ayah. Untuak ka dimakan satahun, ado paninggalan ayahnyo. Namo anak ko Workli. Ado nan ka dimakan untuak satahun. Api taruih ayah jo induaknyo, waang ndak buliah mintak-mintak yo. Urang mintak-mintak, tubuahnyo ndak cacat, nanti di akhirat mukonyo ndak badagiang. Iyo, Pak, iyo, Yah, cek, iyo, cek. Jadi, kalau lah habih pitih pambali makanan ko, waang harus bakarajo. Lah habih pitih ko, paruik litak. Malamar karajo jadi tukang basuah piriang di lapau nasi, indak tarimo urang. Jadi tukang parkir urang alun picayo. Paruik ko litak baka. Nyo ketuk pintu rumah urang, rumah pakai lapau. "Assalamualaikum." Ah, kalua anak padusi, beda-beda satahun lah umuanyo, inyo satahun 2 tahun. "Apo kaba, Bang?" "Ah, nan bisa awak bantu," cek. Nyo sabananyo ka mintak makanan, tapi takana pasan amaknyo. Ah, katonyo ka anak tu, "Ndak ado doh, Diak, uda salah ketuk mah, cek. Abang salah ketuk, cek. Abang jan bohong lo jo awak. Abang kalaparan kan, cek. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, cek." Ah, jadi anak ko arif, Pak. Jadi dalam iduik ko kito harus arif. "Tunggu sabanta yo, Bang." Nyo ambiakan ka balakang roti bakar. Sekarang namanya bagi orang pakai talua, pakai sayua, namonyo sandwich. Sandwich, sandwich. Nah, tu susu kambiang angek. Pakai tu. Ha, Eworkeli ko tanyo, bara balinyo ko, Diak? Padahal pitih ndak ado doh. Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami. Kami labiah diagiah rasaki dek Allah. Kalau abang alun dapek pekerjaan, ka siko se lah makan. Lai agak 10 hari nyo sinan. Dapek dinyo mandeh angkek, urang elok, kayo. Nyo suruah Eworkeli ko sekolah liak. Akhirnya, dia menjadi dokter spesialis penyakit dalam. 16 tahun kemudian. Kemudian, karena memang dia pintar, diangkat dia menjadi kepala rumah sakit penyakit dalam, rumah sakit kanker. Anak ketek tadi itulah gadih lo. Malang nasibnyo sementaro. Dapeknyo kanker payudara. Dipareso lah stadium 4. Lah manjalar urek-urek kanker. Dirujuk ke rumah sakit itu berobat. Dibaca suratnya oleh Eworkeli. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adik kecil 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah. Anak ini sangat pemurah sekeluarga, ya Allah. Sekarang sakitnya berat. Dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya jadi dokter, saya akan berusaha merawat anak ini. Tapi kesembuhan hanya Engkau yang memberikan, ya Allah. Wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang mampu menyembuhkan, ya Allah. Iko bedanyo dokter taat jo dokter ndak taat. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. Salat tahajud, salat hajat, salat duha. Nyo bantu dengan banyak beribadah oleh Eworkeli tadi, sambil dia merawat dengan ilmu kedokterannya. 5 bulan, alhamdulillah, ditolong dek Allah. Sakik baubek, damam batawa, luko bataweh. Panyakik ndak mambunuah, ubek ndak manyehatkan, tapi Allah nan bakandak, sehat anak tadi. Tapi kutiko ka mambayia, manangihnyo, Pak. Jo a ka dibayia. 5 bulan dirawat, urang gaek lah bangkrut, rumah tabaka. Manangih. Sadang manangih tu tadanga suaro di lakang. "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya, saya tidak pernah melupakanmu. Karena engkau telah memberi makan anak yatim dengan takdir Allah 16 tahun yang lalu. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Kamu ndak bayar lagi, pulanglah." A nan nyo infakannyo? Roti, iko lokal untuk anak sekolah. Demi pendidikan anak-anak kita, calon-calon ulama. Jangan ibu bapak cukupkan dengan infak masuk kantong plastik saja. Datangi pengurus, berikan infak apa yang kita mampu agar lokal belajar ini cepat selesai. Lai tadanga dek Apak tu? Bu. Oh, Bu. Sampai sinan se curitonyo, Pak Ustaz? Indak. Kiro anak gadih tu lah sehat, ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Rambuik panjang mayang taurai, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, iduangnyo co dasun tungga, daguaknyo labah tagantuang, lutuiknyo co paruik padi, ah, pingguanyo ndak buliah dikaji. Ya kan? Pajalanan si ganjua luluah, pado pai suruik nan labiah. Kanai ati dokter ko ka inyo. Dokter ko dah dokter taat, ndak amuah nyo bapacaran doh. Lansuang se nyo lamar untuak jadi bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Ah, kecek dokter ko. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, Kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak. Kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh. Alamaik abang cinto sorang. Iya kan? Yo bana kanai atinyo ka pasiennyo tu. Lansuang nyo lamar jadi bini, supayo nyo dapek orisinil. Kalau urang bapacaran 5 bulan pacaran, ah, itu samo jo kredit Honda, ndak orisinil lai. Bu, ibu sakik barek, lah sehat, indak mambayia barubek. Kini dokter nan maubek ibu tu kanai ati jo ibu, nyo lamar, ibu tulak. Ah, tu iyo. Kalau ditulak, samo jo mamutahan cindua durian, nah. Rugi, ya. Nyo tarimo dek anak lamaran tu, dek anak gadih tu. Iya kan? Nyo baleh lo pantun tu jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso awak. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu. Dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Batamu kalorok baitu main. Nyo nan bedo cinta ko sabalah sajo. Urang acuah sajo, Pak. Ya kan? Ndak susah maurus urang nan lah samo jatuah ati tu. Ndak balamo-lamo, 2 hari sudah tu nikah. Iya kan? Ado musala alun sudah di rumahnyo, pondasi se baru, nyo sudah baduo se. Baduo se nyo manyudah laki bini Orkeli tu. Siap musala tu. Kini lokal MTI ndak baduo awak manyudahan lo. Basamo-samo. Saya doakan Bapak Ibu, Pantai Cermin, Surian, Kabupaten Solok, yang telah berdekatan batasnya dengan Solok Selatan, nan basawah bapadi, ambo mohon kapado Allah, padinyo boneh sasadonyo. Kok ado nan ampo ciek-ciek. Kemudian nan bataranak ayam, batalua se ayamnyo. Nan bataranak kabau, kambang biak jo taranaknyo. Nan manggaleh, balipek gando labonyo. Nan jadi pagawai, naiak gajinyo. Nan ladang bawang manjadi maha ragonyo. Iyo. Satiok ustaz sudah mangaji, cariannyo bawang beko. Iyo kan? Itu sajo. Bu, Pak. Batang gadang lah ambo panjek. Dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Dek capek kaki tangan ambo, kepada ketua masjid, ketua ulama, kepala MTI, Bapak Kapolsek dan seluruh anggota, Bapak Koramil, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, niniak mamak, ketuakan seluruh alim ulama. Maafkan ambo lahia jo batin. Lai diagiah maaf ambo bundo kanduang? Lai, ibu-ibu ndak ado nan salah. Serius mandanga sadonyo. Karano, dek lah lamo ambo ndak kamari, kemudian salamo ko mandanga di YouTube, kini datang Ustaz Kalera ko kamari. Ya kan? Mangko berjubellah jamaah datang. Sekali lagi saya doakan, ya Allah, masukkanlah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.